Ағбанда «Тӧреен тіл — чонның худы» аттығ сӧбіре фестивалі чыл сай иртірілче. Пӱӱл анда 30 азыра ӱгредіг пірігізі араласхан. Пу наада аның муниципальнай чардығының салтары Ағбандағы 22-ҷі школада иділді. Ӧсчеткен тӧлні хакас тіліне хынарға кӧніктірчеткен сӧбірелерні алғыстирға кил парғаннар городтағы улуғлар чӧбінің араласчылары. Олар ох марығға ызылған тоғыстарны кӧріп паалааннар. Пу кӱн иң артыхтар санында пол парғаннар Кучугешевтер сӧбірезі. Оларның 4 частығ Аяс оолахтары «Ивушка» олған садындағы хакас группазынзар чӧрче. Аны іҷе-пабазы хакас кибірі хоостыра иптіг тудынарға ӱгретче. Марығға чахсы тоғыс тимнеен ӱчӱн пу сӧбіре республиканың улуғлар чӧбінің, национальнай политика паза ӱгредіг министерстволарының аарластығ пічіктері паза алынҷа сыйыхтар пирілген. Пістің, ниме, уларыбыс детский садик «Ивушкадаң». Андартын піске предложение килген, анда видеоролик пірее сархтап аларға. Ну, в честь, анда кодекс чести хакасов, анда, ну, піс тілдің аралары, 5 минут, анда ролик. Хайди тирге, суурыбыс, я. Ну, телефонға ыс пиргебіс. Ну и вот, ам мындазыбыс. «Тӧреен тіл — чонның худы» марығда ӱзінҷі орын алғаннар пастағы школадаң Боргояковтар сӧбірезі, «Варенька» олған садынаң тізең Субраковтар сӧбірезі. Оларға ибде пос тілінең чоохтасчатхан ӱчӱн чылығ сӧстер читірілгеннер. Чалахай иирні чазыбысханнар пу ох школаны тоосхан чайаачы чииттернің кӧг сарыннары. Пӱӱлгі марығның чиңісчілері пол парған тӧрт сӧбіре. 23 школадаң Домогашевтер, 24-ҷі школадаң Топоевтер, Саңыҷах олған садынаң Чебодаевтер паза Антошка олған садынаң Шулбаевтер. Мында улуғ ӧрініснең таныхталған, пӱӱнгі кӱнде хакас тілін тилідерге ӱс тӧл кӱстенче. Ағаа-ууҷалар, чиит іҷе-пабалар паза палалары. Кибірге кірген марығ программазына ідӧк хакас чонның кӱс-сағ тилізін кирзе, уғаа тузалығ поларҷых. Пістің хакас чонында кӧп мындағ ниме, спортивный ойыннар полған. Аннаңар сағынчам мин ол нимені, программаға спорттаңар олғаннарны тарт, андар и программа кир саларға. Хакас чонның марығлары наар пасталған пістің ниме, Александр Гордеевич Кильчичаков. Если аны матап изучать полбал, я кӧр, пу программа кирзе чарир. «Тӧреен тіл — чонның худы» марығда араласхан іҷе-пабалар паза олғаннар пос чонның культуразын ідӧк ле пӧзік паалап турарлар. Сӧбіреде кічігдең ала тілге хыныс полза, хакас тілі чітпес. Чонның худы уламох пиктеліп одырар. Антонина Томачакова, Арсений Симонов, хабарларға.